Uani angutit unamminissaanni Sisimiut timersortarfiani tikilluaqqigitsi. Uani unammissapput I-69 Ilulissat aamma Aasiaat Volley. Tassani I-69 angutitai unammisussat Hans Frederik Olsenip taagutissavai. Isiginnaarluarisi. Ja, I-69-imi arsassapput sungiusaasuat nummer 1, Niels Jørgen Jensen, nummer 10, Jan Reyes, nummer 8, René Berthelsen, nummer 2, Jens Peter Petersen, nummer 5, Minik Rasmussen, nummer 11, Thomas Geisler, nummer 7, Nukannguaq Ostermann, nummer 9, Pilo Rasmussen, nummer 3, Ilora Magnussen, nummer 6, Aputsiaq Jakobsen, holdledererlugu Tanja Christiansen, nummer 12, Kenneth Jørgensen. Aasiammiut arsartui Stephen Silassen taagussavai. Aap, Aasiaat Volley angutit uani arsartuussapput nummer 9, Hans Reimer, sungiusaatigaluni arsaqataasoq. Nummer 12, John Geisler. Nummer 6, Kasper Nielsen. Nummer 11, Peter Davidsen. Nummer 8, Karl Angutinguaq Lyberth. Nummer 4, Gary Brandt. Nummer 41, Malik Davidsen. Nummer 14, Nukannguaq Martinsen. Uanilu unammisunut aqutsisuupput Ilannguaq Petrussen aamma Pernille Rosing Olsen. Soorlu takusinnaagisi attartereersut tassani 2-1-imik. Imaluunniit massakkut naligiilerlutik. Arsaq tiguaat I-69-ip Jan Reyes aallartitsissalluni. Toqqumaatsiamik. Smasseraat. Annimitsoorpat. Aasiammiut. Jan Reyesip arsaq avataani anisiinnarmagu. Aasiaat Volley. Hans Reimer. Hans Reimer aallartitsivoq aamma iluatsinnagu. Minik Rasmussen. Aallartitsissaaq. Nummer 6, Kasper Nielsen, nitsitattoramigit, nammineq aamma nassuerutigaa. Sisamariarpaat Aasiammiut. Piitannguaq piareersimannginnami iluamik. Arsaq tigunerluarlugu tunniunnerlukkaminuk. Minik Rasmussen aamma aallartitani iluatsinnagu. Nummer 4. David Brandt. Aallartitsissaaq. Aamma nitsit torneqarpoq imaluunniit iserfigeqqusaanngitsoq paani iserfigineqarpoq. Aasiammiunnik taamaalilluni Thomas Geisler aallartitsissaaq. Aamma Antin eqqorlugu. Nummer 6, Kasper Nielsen. Eqqortuugamiuk. Thomas Geisler. I-69, aallartitsivoq. Tassa pissittaraaq. Iluatsilluinnarlugu Pilo Rasmussenip arsaq sakkukitsunnguamik nakkartippaa. Thomas Geisler. Kasper Nielsenip arsaq sakkortunaaramiuk. Taamaalilluni I-69 pointinappoq, timeout. Aasiaat Volley. Tassa ukioq manna siullermeerlutik peqataasut Aasiaat Volley. Arnat angutit peqataapput. Ja, aallarteqqissapput. Thomas Geisler aallartitsisoralugu. Tunuanut. Aavataani angiinnarlugu. David Brandt. Thomas Geisler, 11-4. Aamma iluatsinnagu. Peter Davidsen. Sakkortoorujussuarmik aasiit Ilo Rasmussen patikkaluarpaa. Tamatuma aamma pateriartuusaariarlugu. Ulaatilaaginnarlugu. Peter pannaallualaavippa. Qaninaartoorlugit tunniuppaa netsit. Niels Jørgen Jensen. Aallartitsilerpoq. Assa. 13-5. Teqeqquanut inissiinnarlugu aningasorigaat isuarianngitsut aningasoralugu. Aamma illuatungaanut. Aamma tassa. Aamma taamak. Arsaq anilersorisaramikku. Nikerartorujoorpaa saavernini saamimmi italerpimi. Itannguaq. Tunuaninngaanniit. Minik. Iluatsinnagu. Ilo Rasmussen anivoq. Iserlunilu Rene Berthelsen. Kasper Nielsen piareersarpoq aallartitsissalluni. Aasiaat Volley. Aamma Jan anivoq. Jan Reyes anivoq aamma iserlunilu Ilo Magnussen. Aamma John Geislerip nitsiattortoorpai. I-69-imi aamma Jens Peter Petersen isersimavoq. Arsaarsimaneraat ujamisaaralluariga. Sakkortuumik patikkaluaramiuk Aasiaat måliminngaanneersoq arsaq anisiinnarlugu. Nummer 9, Hans Reimer. Aluk tunuanut. Thomas Kastadimut. Qanut. I-69-ikkormiut tigunngitsooramikkit Aasiaat Volley aallartissaaq, tassa kanani piareersarpoq John Geisler. Aallartilluarlugu. Ilup. Pilumut. Anisiinnarlugu. Kisitsisit saavani takorpiarsinnaannginnakkit pilunasorisara miniuvoq. Aatsaannguaq marlulluarneq masserpoq. Jens Peter Petersen. Aallartitsissalluni piareersarpoq. Aamma akornerani, illuanoornerani anisimmat, animmat. I-69 nittanerpoq. Jens Petersen aallartitsivoq. Ja. Aamma iluatsippaat Thomas Geisler. Pilaariartut. Arsarneq iluatsippaat. Niels B. Petersen. Jens B. Petersen. Singajakkaluarlutik kivinngitsoorpat Aasiammiut. I-69 21-arpoq. Aasiammiut qulingiluartut. Aallartitseqqissaaq. Aamma Thomas. Thomas Ringittoorat, imaluunniit nutsinngitsoorat. Thomas Geislerip asserpaa. Jens B. Petersen. Anigaluartoq. Anigaluartoq. Jens B. Petersen. Aallartitsilerpoq. Nummer 6. Kasper Nielsen eqqorpiarlugu. I-69-ermiut timersortualaavippaat. Jens B. Petersen. Pilu. Pilu. Aana Minik. Minik Rasmussen. Tassa. Sætti siulleq naammassivaat. 25. 9. 25-9 ajugaapput. B-69. 3 minut qaangiuppat tutsiuteqqissaagut. Ja. Immikkoortup aappaat aallarteqqilerparput. I-69 aallartissavaat, Jan Reyes takanna piareersarpoq. I-69-imi. Illuatungaani Aasiaat Volley. Tiguseqqaartussatut. Janip kivitani pukkinaaramiuk. Thomas Geisler akunnattoortillugu. Taamaattumik Aasiaat point siulleq pissarsiaraat. Maanga nersarivissunik. Talliakulloqqullugit. Smassera. Niels Jørgen Jensen. I-69. Matsunnguamik kiisami iluatsippaat. Rani Berthelsen. Aallartitsissaaq. Aasiit Pilup torrak. Torrallavillugu annaappaa. Torrallangaagaluarpat. Aamma averorsimagamik. Tuumap nammineerluni attornerarpai. Tassa Pilu tangaatsiaarluni. Smassipiloorpaa. Sakkortuumik. Taanna Thomas Geisler. Aallartitsineq piareerpoq. Karl Angutinnguullu piareersimaffiginagu atupillaanarlugu arsaq nakkartippaa. Thomas Geisler, 69. Iluatsinngikkaat. 6-2. Tassa. Agguaasut tigusassaat aamma akunngusartarpaat. Joo. Piitannguup. Piitannguup patillualavippaa. Aammalumi Pilup. Sakkortungaatsiarsuarmik patippaa. 8-2. B-69-imut. Aamma. Tassa. Uppercutillu Niels Hjort assersuisut eqqoriarlugit Aasiammiut taanianut nakkarmat suunnginnapput. Matumuuna saamimminik nitsinut qaninaariarmagu. Inuani Thomas iluatsinngitsoorpaa. Piitannguaq Davidsen. Aatsaat. Dommeri isikkarpat aallartissavat. Kokkunaamik aamma assersuisut eqqorlugit. Aasiammiut arsaaffiata tungaanut nakkarmat I-69 aallartissavat. Aamma iluatsinngilaa. Niels Jørgen. Niels Jørgen. Niels Jørgen Jensen. 69. John Geisler aallartitsilerpoq Aasiannik, Aasiannik, Aasiammiunik. Animmat akkurat. Iluatsippaa. Pointinnapput. 10-5. 5-10. Naamik iluatsissimanngilat. Illuatungaanut. Saavernissaa utaqqerujorip. Illuatungaa sunaaffa pissarsisimasoq. I-69 aallartitsilerpoq. Ilu. Upperpiarnagu patippaa taaka. Nummer 9, Pilu Rasmussen, aallartitsivoq. Torrallavillugu Pilu Rasmussen arsaq taava aningaatsiartoq. Aasiammiut alareeraat. Suu. Ajutoorsoralugu alareeraat. Utersaartillugu akeqqap natianut nakkartippaa. Inuuinikkut nilleramik. 14-4. Pilu Rasmussen. I-69. Arsaq anisinarlugu. Aasiaat Volley aallartitsissapput. Nummer 12, John Geisler. Aallartitsissaaq. Sukavillareerpat. Sekundia tuasinnaasuguma qanoq oqarnersoq eqqoriaqqajaqqaarpa. Nummer 2. Petersen. Aallartitsivoq. Inissinnerloqqagamik. Opstillingsfejl. Aasiammiut. Naamik. Itseqquinnarlu. Tuumap sakkortuumik patikkaluarpaa. Thomas Geisler. 16-6. Assa. Uangasuuni oqassagaluarpoq taamarsuaq aavara. Aappi. Angutinnguaq. Karl Angutinnguaq aallartitseqqammerpoq. Kuinnerlunninnaamik. Suu. Karl Angutinnguaq Lyberth. Aasiaat Volley. Thomas Geisler smasherniartuusaarlugu inissiinnarpaa. Uani aamma nalinginnaavallaanngilaq takusartakkatsinni. Suu. Fodskiftiusariarluni. Saavatigoorniartuusaarluni illuanut tunuanut alloriarneri marlussuit assiisut taamaalillugit uppakaatillugit. Jan Riis. Pissarsivoq. B-69 19-8-mik siuaqqavoq. Jan Reyes aallartitsissaaq. Kivinnerlu pukkinaarlugu. Taamaalilluni Tuuma akunnattoortippaa. Aamma Aasiaat Volley pointinik pissarsivoq. Nummer 9, Hans Reimer. Sukkusaasuutigalugu arseqalaasoq. 20-10, I-69. Aallartitsissialluni piararpoq. Jan Reyesikkut Thomas Geistlerilu naatsunik smashinginiarnermut misilittaarujoorput. Aamma immaqa oqapajaarsinnaavugut. Aappi. René Berthelsen suli aallartitaasoq. 11-21. David Brandt aallartitsivoq, iluatsinnagu. Thomas Geisler aallartitsissialluni piararpoq. 22-11. Angutinnguup. I-69-ermiut pakasarlugit. Sakkukitsunnguamik arsaq nakkartippaa. Jens Peter Petersenip arsaq sakkukitsunnguamik nakkartippaa. 23-12. Kenneth Jørgensen iluatsinngikkaa. Aasiaat Volley aamma iluatsinngilaa. Taava Kenneth Jørgensen, I-69, aallartitsissalluni piararpoq. Aamma Jens Peter iluatsinngitsoorpaa. 24-14, 14-24. Nummer 12, John Geisler, aallartitsissalluni piararpoq. Tassalu uani. Berthelsen. Sakkortuumik Massiinermiut I-69 ajugaatippaa 25-14. Sætillu pigivaat, 3 minutsit qaangiuppat aallartissaaq. Piareerpata uteqqissaagut. Aap, unammineq aallarteqqippoq. Sætip pingajuat. Aasiaat Volley aallartittuarlugu Karl Angutinnguaq Lyberth. Thomas Geisler. Torrallaavillugu. Arsaq qutippaa. Pilu Ilo Magnussen. Ilo Magnussen, nummer 3, I-69. Aallartitsivoq. Niels Jørgen arsaq qulaarpasinnagu batteriaraluaramiuk kisianni iluatsinngilaa. Hans Reimer. René Berthelsen aallartitsissalluni piareerpoq. Aap, I-69 pointimik pissarsivoq. René Berthelsen aallartitsissalluni piareerpoq. Kasper Nielsenip arsaq anisinarlugu. René Berthelsen. Aallartitsilerpoq. Aamma iluatsippaat. Agguaasuata tassa nitsinit qaninnaarnerani kingunerisarpaat taamak iluatsinngitsoorlugit. Iluatsissavaat. Ai, Iilu Magnussen iluatsinngitsooraa. Aasiaat Volley point pissarsiaraat, 2-6. Aamma anchor uloritsitarpaa, suna qulequtigissutigisimanerpaat. Maluginiagaqanngilanga. Suu. Sunaasinnaassanersoq. Takanna David Brandt aallartitsivoq. Saa. Atinnerlukkaaminiuk. Aamma David aallartitseqqittussaavoq. Toorsimavaat siulleq dommerip taanna. Aarsissavaat. Piitannguaq Davidsen. Aallartitserusuvikkaluarpoq. Thomas Geislerip iluatsillugu smassappaa. 7-3. Iluatsinngilaa. Kasper Nielsen. Iluatsinngitsoorpaa. Thomas Geisler. Passaq 22-liisoq. Kasper Nielsen aamma arsaq anisiinnarlugu. Ullumikkut ippassarlu assut arsartut inuuissiortoq atoqattaarpaat taama ullumikkut nilluttoqarsimagami. Thomas Geislerip arsaq iluatsinnagu avataanut anisiinnarpaa. Piitannguaq Davidsen. Arsaq tulluutungaaniippaa. Ilup. Joormut iluatsinngilaa. Nitseqquinnarlugu utersaartoq. Tiguinnarpa? Imminut takornarsinngaajakkut. Ajortuungajakkunarpoq. Ilikkut minuttu, minut appilitingajaavipput. Nitsit eqqarsimagamiuk. Artorneq naliliinneratut sisamariarlugu attorneqarpoq. Piitannguaq Davidsen pointinik pissarsilaarpoq. 7-9. Aamma iserpoq. Aamma iserpoq. Piitannguup pilluinnarmini akuraa ilani ajornartorsiortillugu takuneqanngitsoorpat. Karl Angutinnguup naammattoriaraluarpaa. Niels Hjort aallartitsissaaq. Aamma arsaq anisinnaavillugu. Point nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Kasper Nielsen. Aallartitsissallu piareerpoq. Uani angusinnaasanerlugit. Kisianni nummer 12, Jakob Geisler. John Geisler, Geisler. Aap. Marloriarlugu attortoorannik. Natermutuppoq. Minik Rasmussen. Saalikkani iluatsippaa. Piitannguup aamma naamik akornerloqattaarpaa kingulliit. Minik Rasmussen aallartitsilerpoq. Arsaq sungiuteqarfilaarlugu. Uuma sakukitsumeerniarnermik. Nitseqquinnarlugit. Ala. Aap. Iluatsippaat. Ai, kisianni. Hans Reimer, nitsit qulaatinngitsoorpai. Iluatseriarunaraluarai noqanngitsumut. Patipallallugu. Arsaq annaaluataalilaarpat. Jens Peter Petersen. Aallartitsissaaq. Assut. Angutinnguup. Simallerlualaavippaa. 11-14. Nummer 8, aallartitsissaaq Karl Angutinnguaq Lyberth. Sakkortungaatsiamik. Uanut sanaarfissinnaanerpaat taanna. Smissaluarpa Hans Reimerip. Aammalu utertikkaat sakkortunaarpaat. Aasianniat aallartitsisoqqissavaat. Aamma nitseqquinnarlugit. Karl Angutinnguup iluatsinngitsooraa. Illuatungaani I-69, Ilo Magnussen. Aallartitsissaaq. Sikarimik isumannaatsumik. Ilu aallartitsivoq. Pissarsipput I-69 16-12. Aamma. Kisianni tassa suli ingerlavoq. Akersuutualaapput. Rene, akersuuppoq. Iluatsillugulumi. Ilu Magnussen. Aallartitsilluaqattaalaapput. 17-12. Thomas Geisler. Periarfissaq atorluarlugu. Sakkortuumik arsaq patippaa. Taamaalilluni I-69 18-erarput. Aasiaat Volley 12-erarput. Tunuanerneran naak. Anisimagami. Anisorisarutsigu, isersorisarutsigu. Maanngaanniit time out. Takujuminaallaarami. Aasiammiut time out. Erniinnannguaq time out naamasseriarpat. Arfineq-marloqeqqa angutit. Aamma pissanganalaavissaagunartut aatsakaatissavagut. Kikkut. GSS aamma KTVI. Angutitai. Angutitai, taakku unammissapput. Kivikkamiuk. Kivikkamiuk. Taamaalilluni I-69 Ilulissat 20-raqarput. Ilu Magnussen. Aallarteqattaartuarsinnarpoq. Suu. Aamma tunisilluarnermigut Ilu Magnussenip. Tuniniutsani iluatsakkortuumik patinneqarpoq. 21-12. Ilu Magnussen aallartitsilluaqattaarpoq. Aamma qilaava attortoorlugu. Jens Peter asserluataavikkaluarpaa. Aasiaat Volley. Aallartitsissapput. Hans Reimer. Arsaq iluatsillugu. Titarnerup nalaanut nakkartinneqartoq. René Berthelsen, aallartitsilerpoq. 22-13. Tassa. Thomas Geislerip sakkortoorujussuarmik arsaq nassappaa. Tunniussisunut qujaffigalugu. Iilu Magnussen. Iilu Magnussen assut illuataalaavipput. Piitannguup Davidsenip dommeri nerrivianiittoq tuangajavippaa. Una tamaat aqqusaarutuullugu. 23-13. Pointit iluarsaqqaalaasavai. 24. 24-13. Pointi kingulleq pissarsiarinikuuani unammineq ajugaaffigissavat. Siornut tulluinnuinnarluusmassi. Naammassissanerpaat Smash-imikkut. Aamma Atletik Miniup. Sammitsiveraasulissartippatippaat. 25-13, I-69 ajugaavoq Aasiaat Volleymut. Arfineq-marluk qeqqa. Aallakaatitassagut. Qilanaartuutigalugit oqaatigisinnaavagut tassa GSS angutini aamma KTVI unammissapput. Pissanganassapput KTVI akersuussinnaanersoq finalimut suli periarfissaqarniaruni. Iliuuseqartariaqassapput. Taakkua aallartilerpata uterfigeqqissavatsigit.